Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lim nahi kit uvin. Tuni a hi mobile app sel dan ana sei u hitin, hiche hi akhen khat chun nana het mai thei u ahin, akhen khat chun nahet lou lai mai thei u ahin. Hiche atheng tah a ga kisei hen lang le, legal chat chu hilou ahin, ahivanga legal dung, thil hi ache dan dungjuia nabol lai le chun legal hi kit ahi ti chu ga sei thei uvin tin, phat masa langa chu file sel dan ho, ahilou ahile picture sel dan, video ho iti sel ding ham ti nasei tauvin. Tuni a hi application sel dan in sei diu ahin, akit teng le mobile sel dan katot neu chu, mobile sel dan vang chu hung kisei lou ding ahin. Ahinla, tuni a hi app sel dan hin sei u hitin, subscriber hon nan request dungjui uva chu tuni a hi hin bol kit diu ahin, ipi hijongle hiche vai request nan bol u hi kibol ding ahi. Ahinla, khutia legal behseh ho, illegal ho behseh vang bol dau ten na. Hijongle hiche hi asemong ahi tina hilouvin. Hiche mi jousen jong aja ahin, mi jousen jong abol ahi. Hiche khutia thilse ahipon, hijeh a chu tuni a hi app sel dan hin sei u hitin. Hiche app sel dan hi ga kisei sao jep le, ajat chom chom aumin, application mangcha a kisel ahin, akhen khat chu apps hide ti jenga jong, hita chu application um ahin, ahinla tuni a hi launcher mangcha a in sem diu ahin. Hiche launcher hi ipi ham tile, mobile ho chu a company in an sem teng le, launcher khat khat toh an peh thau chu a company dungjuia. Hiche chu an peh thau ahin, ahinla tuni a hi apps dang khat third party ti ding ahitan, third party apps mangcha in sem diu ahin. Itiham khat na nangin professional tah a manging katin, hiche hi kaman den peh ding ahi nati a lifetime a naman got na ahilou vai le, na mobile khat najah sunga chu hiche chu najah jing nom ahile, pay a hung najah thei ahi. Khuti louva, trial a najah ahile vang chu, khutia permanent lou ding ahin, lha khat lha ni ahilou le hapta khat hapta ni ho chu trial a kijang thei ahin. Ahivanga, khutia nangin trial chu ijakai jang inge nati ahile chun hithei lou ding ahi. Na application launcher tampi aumin, launcher tampi aumin hiche ho lah a chu Nova atiu launcher khat jong aumin, hiche jong chu 99 lah ahin, 99 man ahin, hiche chu Play Store a hung nana mu diu katahsan in, ahinla tuni a hi Apex Launcher ti ana sei u hitin. Tuhin hiche lai a ive leu chun hiche kei mobile screen ahin, hiche va kona ihung kel kit diu, kei bol banga nana bol ji diu ahi. Khuti lou vai le, nahung confuse kit diu, abol ding dan naboi kit diu, tampi nin doh kit diu, aban le hita chu isei sasa in sei kit diu ahin, hijeh a chu video hi navet teng le asei tam e ahilou le nasei sao ve ti hi vin lang hoitah a nave leu chun nanghon jong nahet them ji ding u ahi ti chu kan sei nom hintin, tua hi hiche chu ipi launcher ham ti ana veu hitin. Amasapen a chu, hitai na mobile nahon teng le internet toh na connect ding ahi na, internet connect lou a chu nabol lou ding ahi. Internet connect in lang aban le Play Store a nache ding ahi. Play Store a nache teng le achunga search button a hon nache ding. Hiche va hi Apex Launcher ti a na type ding ahi, APEX, aban le Launcher ti a na type ding. Na type jou teng le hiche install nabol ding ahi. Install nabol teng le nangma internet chu ahat nai le gangtah a ki install ding ahin, ahinla na internet agan lou vai le chun chomkhat nangah ngai ahi. Hiche hi pay apps ahin, hita chu sum napeh ahile chun nomtah a nangin lifetime a dinga hung nakichoh thei ahin, ahilou vai le lha khat lha ni a dinga hung hita chu nakichoh thei ahi. Lifetime a choh ding nati ahile chun 510 man hiding ahin, ahivanga chu na launcher nakhel ngai ahi. Hiche system hi kei a hi launcher hi achom ahin, ahinla a launcher hi nakhel got nai le chun hiche Apex Launcher hi najah ding ahi. Hiche Apex Launcher hi najah kit lou vai le chun na apps na hide ho chu kan kit lou ding ahi. Hijeh a chu a launcher hi najah ding ahi. Window, hiche launcher kiti pen hi hetthem ding uva chu computer jang hon, computer toh ga tekah leu hen, computer jang ho chun nahet diu ahin, akhen khat chun Linux kimang a, akhen khat chun iOS kimang a, akhen khat chun Windows kimang chu na, hiche Windows ho khu operating system kiti kit ta chu, operating system ahin, hiche tobanga chu hiche vang hi operating system khat um ahin, hijongle hiche operating system chet chu hilouvin, hiche tobanga chu hiche launcher ho hi kisem ahi, a themes ti ding, themes jong ga hi chet kit lou chu, hiche hi launcher ahin, hiche chu install nabol ding, hitia hi download ahung kichai teng le, hiche va hi open nameh ding ahi. Open nameh teng le, na screen a i khat ho chu, hiche lai a hi next hung inte, next hi nameh ding. Hiche abon a hi nangin nanop mai le setting ho na kibol lele thei ahin, ahinla ken tuni a hi nangho het thei dinga kan sei ahi jeh a chu, hiche va hi direct a next, next ga bol u hitin, hiche lai lah a ho jong hi nangin ven lang nadei dei na kiselect thei ahin, hiche kasei ma banga chu a screen a chu ve leu chun, ads free a najah ahile chun ads ho hung um ding ahin, ads umlou a, ads ti chu advertise ho umlou a nabol got na ahile chun, hiche va hi lha thum sunga dinga 170 man ahin, aban le lifetime a dinga nadei ahile chun, 592 ahin, aban le hiche va hi free trial a, tuni a hi nangho het thei dinga kan sei jeh a chu free pa hi select u hitin, hiche va hi nanop mai le nangin subscribe na kibol a, aban le all a hung sum napeh thei ahin, hiche va hi starting 3 days free trial akiti in, ni thum sung chu hitia chu imacha pay lou a najah thei ahi, hiche launcher hi free a najah nom ahile chun, hiche free a najah thei ahi. Achung langa skip meh in lang, aban le free trial a nameh ding ahi. Free trial a nameh jou teng le, hiche launcher, hiche lai a ve le chun, khat hi kei a hi system launcher. Hiche company napeh ahin system launcher kiti pen hi. Ahivanga hiche system launcher a iche lou diu, tuni a hi Apex launcher hi i click diu ahi. Apex launcher a nache teng le, hiche va hi a screen a um dan ho hung kikhel ding ta chu. Amasa a chu kei a chu achom a hiche tobanga hi kim um lou ahin, ahinla hiche Apex launcher kajah ahile, a screen ho, icon ho jong hung kikhel ta chu. Ahung kikhel a hi ve le chun hiche lai a hi thil tampi aum in, hiche lai a Airtel ho, Extreme ho, Amazon ho hi na hide nom ahile tua hi hoilai a nache ding ham, application ho hi na hide nom tai tiu te. A apps ho hi na hide nom ahile chun tua hi hiche lai a Apex setting hi namu diu katahsan in, hiche lai hi imeh diu ahi. Hiche Apex setting a hi nache teng le, hiche lai a hi khat aum kit in, hiche hide apps kiti na hi, hiche pa hi nameh ding ahi. Hiche hide apps nameh teng le anoi langa hi add hidden apps kiti ta chu. Hiche add hidden apps a hi nameh ahile, na phone a chu application ijat ti chu, apps ho ipi ipi install nabol ham, hiche ho jouse chu hung doh ding ahin, hiche lai lah a hi ipi pen chu na hide nom ham, hiche ho chu na select ding ahi. Tua hi hiche lai a Airtel, Airtel Extreme, aban le Amazon hi, hiche ho thum hi ka hide nom tai tiu te, ka select nga, aban a hiche lai a hi hide apps a hi kameh ta chu. Hide apps a kameh jou teng le tua hi nungche kit ning katin, hiche lai a hi ga ve leu hen, Airtel ho chu um talou chu. Namu thei uvam, hiche lai a hi Airtel ho chu um talou chu. Itobanga hol jongle chun a phone a hi Airtel mongmong chu um talou chu hiche. Airtel chu um talou. A apps ho chu. Ahivanga nahung nunglah doh kit nom ahile, hiche lai a Apex setting a hi nanung che kit ding. Hiche va hide apps a hi nanung che kit ding. Hiche va hi unhide ho hi nameh kit ding ahi. Unhide hi meh kit nin lang. Aban le tua hi a screen a che kit nin lang. Hiche free ahi jeh a chu advertise hung jing ahi. Hiche lai a che kit le chun tua hi namu thei diu katahsan in. Hiche lai a hi Airtel um ta, Airtel Xstream jong um ta, aban le Amazon jong hung nung um kit ta. Hita chu application hide kibol ahin, nanghon jong hiche tobanga hi hide nabol nom uva ahile, hiche launcher hi najah u ngai ahi. Hi, a hide dan hi jat ni jat thum aumin, ahinla hiche a olsam pen a kahin sei ahin, a olsam pen le, iti sei ding ham, eihon ibol thei pen u ti ding ahin, hiche genuine pen ahin na. Mi jousen hiche ajah ahin, hiche a chu nanghon jong najah nom uva ahile, hita hi najah thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni video chomcha hijongle, hiche hi nangho request dungjuia chu hung kisem ahin, hiche a chu hoi nasah uva ahile, hiche tobang ho hi nahet jing nom uva, hiche tobang video hi navet jing nom uva ahile, subscribe ana kibol uvin lang, subscribe nabol teng ule, akoma bell icon chu nameh ji diu ahi. Akhen khat chun, nanga subscribe kabol in ahivangin, video thah nan upload teng le, notification kamu ji poi natiuvin. Hiche, nanghon hiche bell icon pen chu nameh ji lou jeh uva chu, notification namu lou ahi. Subscribe mai mai a chu video thah ahung ki upload teng le kimu jeng ahipon, akoma bell icon chu nameh teng le option thum um nalai chu bell icon a chu. Option thum um inte, all a chu meh le chun video thah ahung ki upload cheng le, hichea kona chu notification namu jing thei, aban le video thah ahung cheng le nangin hita chu aban ban cha nana kijil to jing thei ahin, chule itiham khat na nabol thei lou thil aum a, software lampang nahet nom uva jongle, hiche channel hi anoiya, video noiya hi comment box aumin, hichea chu comment a chu nahin kidoh jing thei u ahi ti chu tuni iga sei thei u, apps iti hide ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.